Udah coba berbagai cara tapi tetap aja nggak bisa tidur. Mungkin ini penyebabnya, Kak. Pertama nyeri sendi, apalagi asam urat, saraf terjepit, mau ke kiri salah, mau terentang juga sakit, akhirnya nggak bisa tidur. Dua, ngorok kenceng plus napas berhenti. Otak kebangun tiap beberapa menit. Bangun-bangun, badan tetap merasa capek. Ketiga, sering pipis malam-malam bisa jadi karena gula tinggi, prostat, atau minumnya kemalaman. Jadi tidurnya putus-putus. Kabar baiknya semua ini ada solusi, Kak. Mulai dari teknik tidur, posisinya, sampai makanannya. Oke, di next video kita akan bahas cara tidur nyenyak bagi penderita yang nyeri sendi dan asam urat. Oke, follow Hedi Sehat biar gak ketinggalan. Bye-bye.